Samkomulag milli Hamas og Ísrael sem vopnahlé á Gaza og frelsun gísla í sjónmáli. Fjögurra daga vopnahlé og frelsun 50 gísla þykir líklegasta útkoman. Fjármálaráðherra vonar að hægt verði að fá banka til að gera meira fyrir þá grindvíkinga sem eru með fasteignalán. Fjölmiðlar gagnrýna hamlandi boð og bönn almannavarna og tekur ráðherra fjölmiðla undir það. Alvarleiki tjónsins á einu vatnsflutningaleiðslunni til Vestmannaeyja ekki enn ljós, en vatn berst til í bú og atvinnulíf sem áður. Forstjóri HS Veitna segir beðið eftir upplýsingum frá framleiðanda leiðslunar. Hægt að spara raforku sem nemur framleiðslu sultartangavirkjunar og kröflu á ári með betri orkunýtingu samkvæmt nýrri úttekt. Hluta þess má ná með núverandi tækni og án óheyrilegs kostnaðar. Vetrar rúningur stendur nú yfir á sauðfjárbúum land allt við heimsækjum bændur í Eyjafirði sem segjast aðallega hlakka til verkloka. Komið í sæl. Ísraelar og Hamasliðar segjast við þaðan á samkomulagi vopnahlé á Gaza. Það myndi hafa í för með sér frelsun ísraelskra gísla á Gaza sem Hamas nefti í varðhald í árásinni 7. október. Forsætisráðherra Ísrael situr á fundi með ríkisstjórn sinni þar sem mögulegt samkomulag til umræðu. Bæði Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels og Ismail Haniyeh, leiðtogi Hamas, hafa verið bjartsýnir í dag. Fulltrúar þeirra ræða saman í Katar með aðstoð þarlendra millingungumanna. אנחנו מתקדמים. אני לא חושב שכדאי להכביר מילים אפילו לא ברגע הזה, אבל אני מקווה שיהיו בשורות טובות בקרוב. En ekki vita nákvæmlega hvað samkomulagið fæli í sér, ef af því verður yfir höfuð. Háværasta kenningin að 50 gíslum verði sleppt á fjórum vopnahléstögum. Nákvæmar tímasetningar liggja þó ekki fyrir. Á þeim tíma þú svo hjálpargögn mögulega sendin á svæðið. Sömuleiðis gætu einhverjir palestínskir fangar í Ísrael verið frelsaðir, en þeir skipta þúsundum og hefur fjölgað ört frá því stríðið hófst. Engin hægðarleikur að koma ísraelskum gíslum í öruggt skjól. Þeir eru á víð og dreif Gaza og margir nærri mestu átakasvæðunum. Rauði krossinn kæmi að þessari flókna aðgerð og því forseti alþjóðanefnda Rauða krossinn staddur í Katar verði hjálpar þörf við skipulagningu. Ísraelsher hefur áður lýst yfir áhyggjum af því að vopnahlé geri Hamasliðum kleift að ná vopnum sínum og skipuleggja árásir á Ísrael. 45 dagar eru liðnir frá árás Hamas-samtökanna á óbreytta borgara í Ísrael. 1200 manns voru drepnir og 240 gíslar teknir, börn, konur og gamalmenni þar á meðal. Heilbrigðisráðuneyti Hamas segir að ríflega 14.000 palestínumenn á Gaza hafi verið drepnir í stríðinu sem braust út í kjölfarið, bæði hermenn Hamas og óbreyttir borgarar, og þar af tæplega 6.000 börn. Og hingað heim, fjármálaráðherra segir að það skýrist á næstu dögum hvort hægt verði að fá banka og fjármálastofnanir til að koma betur til móts við lántakendur í Grindavík. Það var fjallað þetta mál á ríkisstjórnarfundi í morgun. Tilboð bankana að frysta fasteignalán Grindvíkinga án þess að fella niður vext og verðbætur hefur verið harðlega gagnrýnt. Þingmenn og ráðherrar hafa skorað á bankana að ganga lengra. Fjármálaráðherra hefur átt í viðræðum við stjórnendur bankana frekari lausnir. Ég, það samtal einfaldlega í gangi og ég skynji ekki annað en bæði svona raunsætt mata á stöðunni og vel vilja til þess að hérna, mæta þessu verkefni. En það mikilvægt að við áttum okkur á svona umfangi þess og það eru auðvitað margt í framhaldunni sem við bara vitum ekkert Þannig að það þarf einfaldlega að hugsa það til enda og svona nýta lausa enda þá líka. En hérna, ég veit að það kallað eftir svörum og eins og ég segi, þetta samtal í gangi og ég vonast til að það skýrist bara á allra næstu dögum. Stjórnendur viðskiptabankana þriggja mættu á fund efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis í morgun til að fara yfir stöðuna. Varaformaður nefndarinnar segir að bankarnir verði að sýna samfélagslega ábyrgð í verki. Það liggur fyrir að Grindvíkingum hefur verið boðið upp á greiðsluskjól í fyrstu viðbrögðum fjármálastofnunar við stöðunni, en ég held að það sé líka öllum ljóst að viðbrögð þeirra verði önnur og meiri. Staðan í Grindavík var aðalmálið á dagskrá ríkisstjórnarfundar í dag. Spretthópur á vegum innviðaráðherra hefur verið að vinna lausnum varðandi húsnæðisvanda Grindvíkinga, en margir gista nú í tímabundu húsnæði. Bæði sé verið að skoða íbúðir í byggingu og þær sem eru þegar á fasteignamarkaði. Við höfum verið að skoða það hvort við getum beitt almenna íbúðakerfin okkar, hvort sem eru stofnframlög eða hlutdeildarlán
Við getum þurft aðeins að vikka það út, lagagrunnin og regluverkið á bak við það. En hvort að það sé hægt að nota það til þess að koma þarna inn og gefa þá Grindvíkingum annars vegar tæki á að eignast eða leigja tímabundið eða til lengri tíma. Eru þið að tala þá um að byggja mögulega húsnæði sérstaklega? Já, svo eru þetta þessi spretthópur verið að skoða líka innflutning á húsum sem við getum kallað svona í anda þeirra viðlagshúsa sem við þekktum fyrir 50 árum. Ráðherra fjölmiðla segir takmarkanir á aðgangi fréttamanna í Grindavík og við Grindavík hamlandi fyrir fréttaflutning og hefur lagt til að fyrirkomulaginu verið breytt. Blaða og fréttamenn segja þetta hamla störfum sínum og segja að ekkert samráð hafi verið í fjölmiðla. Blaða og fréttamenn hafa ekki fengið að fara inn í Grindavíkubæ síðan á 5. daginn í síðustu viku en þá var tekið upp það fyrirkomulag að einum myndatökumanni og einum ljósmyndara var hleyftin á svæðið og áttu þeir að deila efnunum með öðrum fjölmiðlum. Í dag var svo alveg loka fyrir aðgengi fjölmiðlafólks og Blaðamannafélag Íslands skoða hvort gripið verði til aðgerða vegna þessa banns. Það er hlutverk fjölmiðla að afla upplýsinga, miðla upplýsingum, leyfa rödd almennings að heyrast og að veita yfirvöldum aðhald. Þessar takmarkanir í Grindavík koma í veg fyrir þetta hlutverk fjölmiðla með öllu. Við erum að tala um ekki bara að það sé heilt bæjarfélagið á hliðin út af þessu. Þú ert líka að gera þessa varnargarða sem eru gríðarlega stór framkvæmd. Það er ýmislegt bara sem þarf að fylgjast með og er eðlilegt að fjölmiðlar hafi augun á. Já, það verður gagnrýnt að fjölmiðlar sé ekki að sinna nægilega mikla nærgætni. Heldur að það geti verið ástæðan fyrir þessum hömlum? Já, ef við ættum alltaf að sína, hvað maður að segja, auðvitað þurfa að sína nærgætni, en ef við ættum aldrei að fjalla hluti út af nærgætni, að þá væri nú stór hluti sögunar ekki skráður. Fréttamenn okkar eru með alveg hjarta og passa sig og sína aðgát, spyrja, viltu koma í viðtal. Þessar raddir Grindvíkinga síðustu daga, Grindvíkinga sem hafa komið í viðtal, eru svo mikilvægar. Þetta mikilvægt fyrir almenning til að geta sett sig eitthvað smá í spor þessa fólks. Erla og Þorsteinn sakna þess að ekkert samráð hafi verið haft við fjölmiðla þetta fyrirkomulag. Við þurfum að hætta að koma fram við fjölmiðla eins og óþekka krakka í vettvangsferð í Grindavík. Já, ég myndi bara vilja sjá í fyrsta lagi að þetta bannir í teki í burtu. Almannavarnir kusa tjá sig ekki málið í dag. Ráðherra fjölmiðla segir að vart hafi orðið við misvísandi fréttaflutning af skjálftasvæðinu. Ég sem fjölmiðla ráðherra leggur þetta bara gríðalega áhersla á það að fréttamiðlun af svæðinu, að hún sé bæði örugg og hún sé trygg og þess vegna tel ég að það sé miður að það hafi ekki, að aðgengi hafi ekki verið betra eins og það er. Vilt þú beita þér eitthvað fyrir til þess að ég rýnka þetta aðgengi? Já, við höfum nú verið að ræða þetta talsvert við ráðherrannir. Og það er nú eitt að ég hlutverkum fjölmiðla að veita aðhald, vera fjórðavald eins og sem vilja nefna það. Geta er verið það þegar þeir fá ekki fara á staðinn? Það verður auðvitað mjög erfitt að miðla fréttum þegar staðan er þessi. Ingólfur Bjarni, að þið í Kveik hafi líka verið að skoða þessar jarðhræringar á Reykjanesskaganum. Já, við vildum skrásetja í sérstökum þætti þessa sögulega atburði, bæði sögur Grindvíkinga, en líka þessi kaflaskil sem þetta markar í sögunni að við séum kannski að átt okkur á því að þetta verði kannski ekki alltaf svona meinlítil Instagram-von. Goseldur geti verið meiri hamfarir og einfaldlega meiri ógn. Við erum þarna að tala um í raun og veru kannski ekki bara Grindavík eða Suðurnesin, heldur mögulega eitthvað sem hefur áhrif á okkur öll á suðvesturhorninu og við vildum svona aðeins spyrja okkur að því hvað þýðir þetta, getum við rýnt í söguna og metið hvað gerist næst. Og þá eru þið væntanlega líka að tala við vísindamennina? Já, meðal annars tölum við jarðskjálftafræðing sem var á vakta og þannan örlega ríka föstudag upp á Viðarstofu og hún sagði okkur svona mjög persónulega sögu frá því hvernig við var að upplifa það sem þá gekk á. Þá sé ég bara að það eru bara stórskjálftar, margi stórskjálftar á mínútu. Þannig að allt í henni fatta að þetta er risalega stóra atburður sem bara dundrandi hérna yfir. Þegar þetta er komið suði fyrir þá fannst mér eiginlega þetta er væntanlega undir Grindavík. Og Grindvíkingar myndu fara að sofa þarna ofan á sig í nótt, það er ekki takt. Svo við, ég talaði við hana sem var á vakt, hann Elísabet og ég segi, við þurfum að fá samtöð almannavarnir, við hringi bara inn í almannavarnir. Og það var hringt í þá svona klukkan 7 held ég hlut að vera eitthvað svolítið. Verður þeir að meta skemmdir á einu vatnsleiðslunni til Vestmannaeyja og liggur alvarleiki tjónsins ekki enn fyrir. Vatn berst enn með leiðslunni til bæjarins sem er eina leiðin til að flytja vatn til íbúa atvinnulífs í eyjum. Almannavarnanefnd Vestmannaeyja og HS Veitur hittust síðdegis í dag.
Skemmdin á 50 metra kafla. Hlífðarkápa leiðslunnar losnaði þegar veiðiskip vinnslustöðvarinnar festi akkeri sitt í vatnslögninni sem liggur samhliða rafmagnsköplum til einnar. Skemmdin varð á föstudag austast í höfninni við Heimaklett en kafarar tóku þessar myndir af skemmdunum af völdum akkersins. Upplýsingar skemmdirnar hafa verið sendar á erlenda framleiðendur leiðslunnar. Atvikið talið mjög alvarlegt. Neðansjávar vatnsleiðslan sem 15,5 kílómetrar á lengd og 8 tommur getur flutt 110 lítra vatns á sekundu og sér bænum fyrir neysluvatni og húshitun með varmadælustöð í bænum. Kafarar og neðansjávarvélar mynduðu skemmdirnar en þær eru talsverðar á 50 metra kafla. HS Veitur reka leiðsluna og vatnsveitunin sjálf lögnin í eigu bæjarins. Í sumar var ljóst að komið var að viðhaldi á lögninni sem lögð var 2008. Ríkissjóður skuldbatt sig með vilja yfirlýsingu að komað kostnað við lagningu nýrar leiðslu. Í yfirlýsingu frá ríkisstjórninni frá í júlí segir ein vatnsleiðsla flytur nú vatn til Vestmanneyja og komið að viðhaldi á henni. Eldri leiðslur eru ónýtar og nauðsynlegt að talið að leggja nýja leiðslu til að tryggja öryggi. Vestmannaeyjabær og almannavarnasvið ríkislögreglustjóra hafa vakið athygli á almannavarnar ástand geti skapast fljótt ef vatnsleiðsla til eyja rofnar. Fundi almannavarnar nefndar Vestmannaeyja og HS Veitna lauk á 7. tímanum í dag. Páll Erland, forstjóri HS Veitna, segir að beðið sé frekari upplýsinga frá framleiðanda lagnarinnar. Hægt að spara 1500 gigavattstundir af raforku á ári með betri nýtingu, samkvæmt nýrri úttekt. Það eru 8% af raforkunotkuninni. Engin orkusóun samstarfsverkefni Landsvirkjunar, Orkustofnunar og Umhverfis orku og loftslagsráðuneytisins og gengur út á að skoða möguleika á betri raforkunýtni hér á landi. Danska ráðgjafastofan Implement vann greiningu á stöðunni sem kynnt var í dag og sýnir að hægt að nýta rafmagn betur. Ja, altså det vores studie viser at der i hvert fald omkring 1500 gigawatt-timer som kan blive sparet om året i Island, hvis man tænker lidt mere over hvad er det for nogle muligheder for at spare el på tværs af alle islandske sektorer. 1500 gigawattstunder er 8% af raforkunotkun þjóðarinnar. Hægt að spara 365 gigawattstunder med núverandi tækni og án óheyrilegs kostnaðar. 797 gigawattstunder med meiri fyrirhöfn og kostnaði og 353 gigawattstunda sparnaði væri tæknilega og fjárhagslega erfitt að ná. Talið að hægt sé að ná fjórðungi af þessum orkusparnaði á næstu 5 árum og rúmum helmingi á næsta áratug. Martin segir að víða megi nýta orku betur, til dæmis í þjónustugeiranum með minni svokallari gladorku í iðnaði og margi möguleikar séu í húshitun. Aðgerðirnar geti verið jafn einföldur hlutur og að skipta yfir í LED ljósaperur. Aðspurur hvort eitthvað hafi komið honum á óvart við úttektina, segir hann. Godt spørgsmål. Jeg tror, jeg blev forbavset måske lidt over, at det ikke er et tema, man rigtig har udfoldet i Island endnu. Så der har ikke rigtig været nogen studier eller data. Der har ikke været så meget data tilgængeligt, som har gjort det muligt at få en meget detaljeret forståelse af, hvad er det for nogle potentialer, der ligger. Og det er klart, det er de forbedringspotentialer, vi ser, hvis man begynder at sætte mere fokus på det her, og få en endnu bedre forståelse og hvad kalder man det, vidensopbygning på området. Vi vonumst til, at dette verði til þess að það sé hægt að skoða betur, hvernig má þá raungera þessi tækifæri sem að komið hefur verið auga á. Það ljóst að þarna heilmikið undir og við munum leita leiða til að bæta nýtingu í okkar starfsemi og vonum að aðrir geri það líka. Konur í fangelsum á Íslandi sækjast eftir að fá meðferð við fíknisjúkdómi sínum og geðrænum veikindum í afplánun. En úrræðin eru engin í refsivörslukerfinu. Kvenfangar á Íslandi eru líklegri en karlar að vera mjög veikar þegar þær fá fangelsisdóm en fá þó minnstu aðstoðina í refsivörslukerfinu. Veikindin oft flókin af geðrænum toga tengd áföllum og fíknivanda. Á ráðstefnu um mannréttindi og fíknistefnu í velferðaríkjum fjallaði Helena Bragadóttir, geðhjúkrunarfræðingur, nýtt geðheilsu teymi fangelsa sem hún leiddi undanfarið ár. Hún segir að endurhugsa þurfi fangelsisvist margra kvenna. Þær eru með svo langt gengin fíknivanda og hafa verið að glíma við það mjög lengi, hafa gengið líka í gegnum mjög mikið af ofbeldi og hlutum sem hefur áhrif á þeirra geðhag og
þær voru mjög mikið að kalla eftir því að geta nota þennan tíma bara hreinlega í meðferð. Kvenfangar hafa ekki kost á að dvelja á vímulausum gangi á Hólmsheiði eða á Sogni sem eru fangelsin fyrir konur og sérstök meðferðar áallun fyrir fanga skilyrt við brot sem karlar fram í aðalega eins og lesa má í nýlegri skýrslu umboðsmanns Alþingis. Helena segir sterk rök fyrir því að veikir kvenfangar eigið yfir höfuð ekki að vera í fangelsi heldur á stað fyrir fólk með geð og fíknivanda. Áfallastreita sem að þú ert bara búin að vera ómeðhöndlaða lengi, hún bara gengur á þig og bara þína heilsu, líkamlegu heilsu og allt saman. Og það eru náttúrulega einstaklingar hérna inni með mjög alvarlega geðsjúkdóma. Nánari umfjöllun íslenskar konur í fangelsum verður í Kastljósi að loknum fréttum. 10 ár eru í dag frá því að Maidan-byltingin hófst í Úkraínu. Hún stóð í marga mánuði og 100 létu lífið í átökum við lögreglu. Úkraínuforseti segir að byltingin hafi verið fyrsti sigurinn í stríðinu við Rússa. 100,000 mótmæltu á sjálfstæðistorginu í Kýf í nóvember 2013 og nær daglega vikurnar þar og eftir. Mikil óanægja var með forsetan Viktor Yanukovych, tengsl hans við Rússland og áherslur á að halda Úkraínu utan Evrópusambandsins. En mótmælendur vildu nánara samstarf við Evrópuríkin. Krokuvali do asociacije s Evrosojuzom i tut bac відставляємо, давайте обійматися з диктатором. Жити в Україні Януковича було принизливо. З людьми ніхто не рахувався. Влада не приховувала свого характеру кримінального, проросійського повністю. Átökin voru mjög hörð en byltingunni lauk með því að Yanukovych flúði til Rússlands. Rétt rúmum mánuði síðar innlimuðu Rússar Krímskaga. Vladimir Zelensky, forseti Úkraínu, myntist í morgun þeirra sem létu lífið á sjálfstæðistorkinu. Hann sagði mótmælin hefðu verið upphafið að stríðsátökunum við Rússa, sem nú hafa staðið 2.5 ár. Úkraínu herra við síðustu daga reynt að sækja fram í Kherson héraði, en Rússar hafa mætt þeim af hörku og segja afar mikið mannfall meðal úkraínskra hermanna. Þjóðverjar ætla að auka við hernaðaraðstoð Úkraínu sem vel á 1 milljarð evra. Varnarmálaráðherra Þjóðverja vottaði virðingu sína í dag þeim sem létu lífið í mótmælunum. Ich bin hier wieder hier um erstens weitere Unterstützung zuzusagen, aber auch unsere Solidarität und unsere tiefe Verbundenheit und auch unsere Bewunderung für den mutigen, tapferen und verlustreichen Kampf, der hier geführt wird. Rúmlega 40 indverskir námuverkamenn sem hafa verið fastir neðanjarðar í rúma viku fengu í dag sína fyrstu heitu máltíð frá því að skriða lokaði leið þeirra upp á yfirborðiðum þar síðustu helgi. Náman er í Uttarakhandi héraði á Norður Indlandi. Þetta eru fyrstu myndirnar sem hafa náðust af hópnum. Í gær tókst að koma niður til þeirra röri sem eru 15 cm í þvermál. Mennirnir eru í 60 metra, þeir eru 60 metra ofan í jörðinni og enn liggur ekki fyrir hvaða ráðum eru beitt til að koma þeim upp á yfirborðið. Vinnudagur langur á sauðfjárbúum þessar mundir og það skilar 100 tonna af íslenskri ull á markað. Bændur í Eyjafirði sem voru í óða enna ríjum sögðust ánægði með afurðina, þeim þætti þó gott að fá meira fyrir hana. Þegar fé er komið á hús fyrir veturinn sækja bændur eina verðmætustu afurð sauðkindarinnar, ullina sem hefur yljað Íslendingum í aldanna rás. Á Halldórsstöðum í Eyjafirði er búið að ríja 300 kindur og annað eins framundan. Þetta er flott reyði, sko, það er engin drullæði, það er grófast hérna í lærunum, það er hér. Ullin er flokkuð skilmerkilega eftir gæðum og gæðin ráða því hvað fæst fyrir kílóið. Þetta er flott gæða ull hérna. Hún er með hana, þetta er svona hreng hvít, sko, alveg hvít. Og við fáum mesta verðið fyrir hana. Og verðið er bændum ofarlega í huga þessa löngu vinnudaga. Verðið að góður í öllu svona 5700, þetta er litum og flokkum alveg, en þetta er H1. Svona það besta fyrir utan kannski lambullina og kindin að gefa sér kannski 1,5–2 kg. Þetta allt sem við fáum fyrir þetta. Rúningsmaðurinn tekur meirinn helminginn af ullarverðinu. Þá segir Ragnar langt frá því að bændur geti greitt sér full laun af því sem eftir stendur. En það ekki á færi hvers sem að ríja kind. Ok, er ég bara að renna þessu hérna eftir? Rúningsmenn sem hafa lært til verka eru fáir í landinu og því nóg að gera. Hvað heldur þú að sjátt komið með margar núna í þessari töf? Þær eru svona kannski nokkuð þúsund. Og það er takið eftir að þá er kindin búin að snúast í hálfring nú þegar. Þegar lappirnar eru snúarið í hinn áttina.
Já, þetta er ákveðin dans hjá þér. Já, já, einu dansi sem ég kann. Svona meðan við kannski annað í sauðfjárræktinni, er þetta skemmtileg vertíð? Nei, nei, alls ekki, þetta er bara stríð, sko. En voðalega gott þetta er búið. Og Sigríður Dögg, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, eins og kom fram í fréttinni hér fyrir fréttatíma, nú ætlum við að fjalla slæma stöðu og aðbúnað kvenfanga á Íslandi, en umboðsmaður Alþingi sem verður bent á miklar brotalamir þegar að kemur að stöðu þeirra. Við ætlum líka húsnæðis og lánamál Grindvíkinga og fáum til okkar Hörð Guðbrandsson, formann Verkalýðsfélags Grindavíkur og Ágúst Bjarna Guðbrandsson, varaformann efnahags- og viðskiptanefndar sem kallaði bankastjóra stóru bankana þriggja á fund í morgun. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg, og við ætlum að líta hins vegar núna til veðurs. Það verður vestan og suðvestan 15 til 23 metrar á sekundu, skúrir eða snjó jél vestan til, en að mestu bjart landið austanvert. Þetta regur almennt úr vindi þegar kemur fram á morgundaginn, en þó verður áfram hvasst við suðurströndina og hitinn hann verður á bilinu 0 til 60. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánari verður veðrið að næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigur Björnsson sér í kvöld. Mark sem Mikael Neville Andersson skoraði gegn Albaníu í september í fyrra skiptir í dag sköpum því það hjálpaði Íslandi í umspilið fyrir EM næsta sumar. Kvennalandslið Íslands í handbolta var fyrir blóðtöku í dag fyrir heimsmeistaramótið þegar ljóst varð að Elín Klara Þorkelsdóttir meidd og missir af HM. Og við kynnumst landsliðskonunni Þíu Imani Sturludóttur en Þíu ein þeirra sem á leið á HM í þróttir hér eftir fréttir. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. Samkomulag milli Hamas og Ísraels vopnahlé á Gaza og frelsun gísla í sjónmáli. Fjögurra daga vopnahlé og frelsun 50 gísla þykir líklegasta útkoman. Fjármálaráðherra vonar að hægt verði að fá banka til að gera meira fyrir þá Grindvíkinga sem eru með fasteignalán. Fjölmiðlar gagnrýna hamlandi boð og bönn almannavarna og tekur ráðherra fjölmiðla undir það. Alvarleiki tjónsins á einu vatnsflutningsleiðslunni til Vestmannaeyja er ekki enn ljós, en vatn berst til íbúa og atvinnulífs sem áður. Forstjóri HS Veitna segir beðið eftir upplýsingum frá framleiðanda leiðslunar. Hægt að spara raforku sem nemur framleiðslu Sultartangavirkjunar og Kröflu á ári með betri orkunýtingu samkvæmt nýrri úttekt. Hluta þess má ná með núverandi tækni og án óheyrilegs kostnaðar. Vetrarrúningu stendur nú yfir í sauðfjárbúum land allt við heimsóttum bændur í Eyjafirði sem segjast aðallega hlakka til verkloka. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi og svo fjallar Kveikur atburðina á Reykjanesskaga strax að loknu Kastljósi. Klukkan 10 mínútur yfir 8. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is sem fréttastofan stendur vaktina allan sólarhringinn. Næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verðið sæl að sinni.